John khatna a lian 2. Kong it ka tate aw, na mawh loh nadingun hih thu kong gelh hi. Ahi hangin mi khatpeuh in mawhna a bawlkhak leh eite hong gum a, Pa kiangah hong gensak ding mi khat Thumaanpa Jesus Khrist i nei hi. Amah eite mawhnate thoihdam nadingin biakpiakna hi a, eite ading bek hi lo, leitung buppi mawhnate thoihdam nadinga biakpiakna zong ahi hi. Ama thupiakte i zuih leh amah i thei zo uh cih i thei hi. Amah ka thei hi a ci mi in ama thupiakte a zuih kei leh zuauphuak hi a, ama sungah thutak a om kei hi. Ahi hangin mi khatpeuh in ama thu a mang leh Pasian itna ama sungah a kicing takpi hi. Hih in ama sungah i om lam a kitheihna ahi hi. Ama sungah ka nungta hi a ci peuhmah Jesu gamtat bangin a gamta pelmawh ding hi. Kong it lawmte aw, note kiangah thupiak thak kong gelh kei a, a cil pana na neihsa uh a lui pen mah ahi hi. Hih thupiak lui na zaksa uh thupuak mah ahi hi. Tua hi napi thupiak thak khat hong gelh ka hi hi. Khuamial bei zo a, thuman khuavak tang khin zo ahih manin amah le note sungah a thutak kimu zo hi. Mi khatpeuh in khuavak sungah ka om hi ci napi-in a sanggampa a muhdah leh khuamial sungah om lai ahi hi. Ama sanggampa a it mi peuhmah khuavak sunga a nungta hi a, ama sungah a muktusak ding bangmah a om kei hi. Ahi hangin a sanggampa a muhdah peuhmah khuamial sunga om hi a, khuamial sunga vak kawikawi ahi hi. Khuamial in a mittawsak ahih manin a pai nading mel a thei kei hi. Kong it tate aw, ama min hangin na mawhnate uh kimaisak khin zo ahih manin note lai kong khak hi. Pate aw, a tunga kipan a omsa pa thei zo na hih manun note lai kong khak hi. Khangnote aw, a gilopa zo khin zo na hih manun note lai kong khak hi. Kong it tate aw, Pa thei khin na hih manun note lai kong khak hi. Pate aw, a tunga kipan a om densa Pa thei zo na hih manun note lai kong khak hi. Khangnote aw, note thakhauhin note sungah Pasian thu tenga a gilopa zo khin na hih manun note lai kong khak hi. Leitung ahih keh a sunga om nate khatpeuh it kei un. Mi khatpeuh in leitung a it leh ama sungah Pa itna a om kei hi. Ahang in leitunga om na khempeuh, mawhdim mi lunggulh luatnate, mittang etlahnate, neihsa le sepsa kiselhpihnate, Pa tung pana hong pai hi loin leitung pan ahi hi. Leitung le ama deihna mangthang lel a, ahi hangin Pasian deihna bangin a gamta mi a nungta tawntung hi. Kong it tate aw, hih hun, hun nunung ahi hi. Hong pai ding ci-a na zaksa uh Antichrist bangin tu nangawnin Antichrist tampi hong pai zo uh hi. Hih bangin hun nunung ahih lam i thei hi. Amaute eite lak pana paikhia ahi uh hi. Ahi hangin eite aa taktak ahi kei uh hi. Ahang in eite aa taktak hi uh hileh eite lak mahah om den ding uh hi. Ahi hangin amaute paikhiatna in amaute khat beek eite aa ahih lohna uh hong lak hi. Ahi hangin note Siangthopa sathau nilhsa na hi uh a, na vekun thutak na thei uh hi. Thutak na theih loh manun note lai hong khak ka hi kei a, thutak na theih hang uh leh tua thutak pana zuau thu a pian loh hanga hong khak ka hizaw hi. A zuaupa kua ahi hiam? Jesu in Khrist ahi hi cih thu a nial mi a zuaupa ahi hi. Tua bang mi Antichrist hi a, amah in Pa le Tapa a nial hi. Tapa a nial peuhmah in Pa a nei kei hi. Tapa a sang peuhmah in Pa zong a nei hi. A tunga na zaksa mah uh note sungah om den hiam cih na ki-entel un. A om leh Tapa sung le Pa sungah note zong na om den ding uh hi. Amah in note hong kamciam hih nuntak tawntungna mah ahi hi. Note lam pialsak hong sawmte tawh kisai-in hih thute kong gelh hi. Note na hih uh leh ama sathau nilhna na ngah uh no sungah om den a, note hong hilh ding kuamah na kisam kei uh hi. Ahi hangin ama hong sathau nilhna in na khempeuh thu hong hilh bangin tua sathau nilhna a lim bek hi lo hi. A taktak ahi hi. Note hong hilhsa bang tektekin ama sungah na om den un. Tu-in kong it tate aw, amah hong pai-a hong kilat ciangin ama mai-ah maizumna om lo a, kimuang taka i om theih nadingin ama sungah om den un. Amah a thuman hi cih na theih uh leh thuman ahih peuhmah ama sunga suak ahi hi cih na thei uh hi.